Witam serdecznie w kolejnym materiale. Przeglądając internet napotkałem na coś ciekawego, a mianowicie na monitoring ekosystemów morskich. Także jeśli interesujesz się, lubisz morza i oceany i uwielbiasz statystyki, to będziesz w niebo wzięty. A wszystko co musimy zrobić to wejść tutaj w aqualink.org. Oczywiście ja ten link umieszczę w opisie tego materiału i wchodzimy w mapę. Całość jest tutaj docelowo w języku angielskim, natomiast nie ma co się przejmować. Jeśli ktoś nie potrafi, to wystarczy przetłumaczyć na dowolny język tą stronę, w tym przypadku na język polski. I już tutaj na samym początku, po prawej stronie mamy przeróżne informacje, ale na spokojnie, na razie sobie powiększymy tą mapę i na spokojnie tutaj dojdziemy co i jak. Ja sam jeszcze do końca nie jestem tutaj obeznany, ponieważ jestem tutaj zaledwie drugi raz. Na dole wyświetla nam się legenda w postaci kolorów i ona sugeruje tutaj alerty. Tak, bo jest to też mapa alertów. Alerty mogą być z różnych przyczyn. To mogą być bardzo jakieś wysokie fale, sztormy, jakieś zanieczyszczenia. I teraz tak, w tym kolorze nie ma żadnego alertu, w tym należy się przyglądać temu miejscu, bo coś może wyskoczyć. W tym już mamy leciutkie ostrzeżenie, mamy alert pierwszego stopnia i alert potężny drugiego stopnia. Także trzeba akurat w tym miejscu uważać na te morze czy tam ocean. Tutaj znajduje się oczywiście przycisk przybliżania i oddalania tej mapy. Nie ma żadnego problemu, mapa zawiera w ogóle całą kulę ziemską. Mamy dodatkowo tutaj jeszcze przycisk naszej lokalizacji i od razu możemy się zlokalizować. Tutaj jeszcze mamy takie kafelki, do tego na spokojnie sobie dojdziemy. I teraz może przyjrzymy się jakiemuś miejscu. Powiedzmy, nie wiem, tam gdzie jakiś alercik występuje. No powiedzmy, niech będzie to miejsce. Nie wiem co to za miejsce. Klucz Karaibski, Porto-Rico. Mamy nawet podany stres cieplny. Ciepła woda użytkowa, tygodnie ogrzewania stopniowego, miara czasu, bla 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 i mamy przycisk badać. Także teraz wchodzimy w ten przycisk badać i tutaj uzyskujemy w ogóle mega fajne informacje, tak jak mówiłem, jeśli lubisz różnej maści statystyki, to będziesz zadowolony. Obserwacja satelitarna, proszę bardzo, temperatura powierzchni, maks historyczna, stopnie ogrzewania, tygodnie, anomalia, mamy nawet boje, akurat w tym miejscu nie ma boi, mamy poziom alarmowy stresu cieplnego, wiatr, fale, mamy wysokość fali, okres, kierunek, no dosłownie tutaj wszystko znajdziemy, analizę nawet stresu cieplnego w poszczególnych dniach. Możemy nawet pobrać sobie plik, oczywiście zasięg widzenia możemy sobie tutaj też zmienić, analiza temperatury, no naprawdę tutaj jest bardzo ciekawa ta strona, możemy bardzo dużo wywnioskować, dowiedzieć się jakie warunki, gdzie i jak właśnie występują. Super sprawa. Przejdźmy może do jakiegoś miejsca, gdzie należy oglądać. O, tutaj jeszcze coś mruga, dokładnie nie wiem o co chodzi. Za chwilkę klikniemy w to coś, co mruga, ale teraz zajmiemy się tutaj tymi kafelkami. Spojrzymy sobie na te kafelki. Tutaj mamy zdjęcie satelitarne tej mapy. Natomiast teraz przejdziemy sobie w temperaturę powierzchni morza. I teraz ta mapa nam powinna oczywiście się zmienić. Już możemy zauważyć, że te kolorki się pojawiają. Przepraszam bardzo, ale troszkę mi muli, ponieważ to już nie jest najnowszy sprzęt. Ten laptop już ma tutaj prawie 5 lat, na którym nagrywam ten materiał. I teraz tak, mamy tą temperaturę powierzchni morza. Po lewej stronie mamy wykaz tej temperatury, legendę. No i jak wiadomo tutaj na czerwono, no to jest to morze ciepłe. Sprawdźmy zatem jak klaruje się sytuacja w naszym kochanym Bałtyku. Spójrzcie w ogóle co tutaj się dzieje. Jeszcze tutaj zbaczam z tego kursu jaka tutaj musi panować wysoka temperatura. No 35 stopni gdzieś, aż prawie na bordowo. Dobra, ale my przechodzimy tutaj do naszego Bałtyku, no i jak to nasz kochany Bałtyk, no to tak, od 17 myślę do 21 stopni. No niestety jeśli chodzi tutaj o Polskę, to raczej tutaj niestety żadnych miejsc nie ma. Najbliżej jest chyba w Niemczech jakaś stacja. Sprawdźmy.
Laboratorium Cyfrowego Oceanu Niemcy, tak. Ciepła woda użytkowa 17,9, także wcale też jakaś ciepła nie jest. No ale dobrze, i tak prezentuje się tutaj ta kafelka z tą temperaturą i przejdziemy sobie do kolejnej. Materiał może troszkę potrwać, ale chcę tutaj bardziej tak dokładnie pokazać co i jak. Skupimy się bardziej może na jakimś obszarze tutaj, bo tutaj dużo się dzieje. Tutaj się dużo dzieje. I teraz tak, mamy mapę stresu cieplnego, naciskamy. I teraz ta mapa przemieniła nam się na stres cieplny. Możemy zauważyć tutaj przeróżne barwy i oczywiście analogicznie w lewym dolnym rogu mamy legendę. Legendę wyrażoną w cyferkach. Spójrzcie co tutaj się wyprawia. No Afryka. No tutaj to są bardzo gorące te rejony, bardzo ciepłe. A sprawdźmy co tam się na północy dzieje. No, także tutaj woda ciepła nie jest, natomiast tutaj już po tej legendzie nawet widać. Na fioletowo 25 ten stres cieplny. Dobra. Swoją drogą wygląda to jak rozlana plama oleju. Dobrze, i jeszcze mamy coś takiego jak anomalia temperatury powierzchni morza. Naciśnijmy zatem to i sprawdźmy, co tutaj się będzie dziać. No nie widzę, żeby tutaj jakieś zmiany nastąpiły, także chyba aktualnie żadnych anomalii nie ma. Spójrzcie ile tego tutaj wszystkiego dosłownie jest. Jak możemy zauważyć, bardzo dużo tych miejsc, super, nawet gdzieś tam bardzo, bardzo wysoko, jeszcze tam zajdziemy z ciekawości. No dobrze, ale docelowo zrobimy sobie tutaj to zdjęcie satelitarne i przejdziemy w jakieś miejsce, gdzie jest ta obwódka taka, bo to mnie interesuje, nie wiem dlaczego jest ta obwódka. Może dojdziemy do tego, także klikniemy sobie w losowe miejsce, przykładowo tutaj. No. Bank Wschodniego Ogrodu Kwiatowego. Stres cieplny badać. Może tutaj chodzi o zanotowane... O, tutaj na przykład mamy boje. Bardzo fajnie trafiliśmy. Mamy akurat w tym miejscu boje. Obserwacja boi, temperatura w odległości 1 metra. I spójrzcie, tutaj na górze ta boja i na dole tutaj jest taki wykaz. Zajebista rzecz. Ale o co tutaj... Aha, te obwódki oznaczają chyba przekroczenie rekordu po prostu. Także jest to aktualnie maks historyczna temperatura i dlatego tutaj ta obwódka nam świeci. Przynajmniej tak podejrzewam. Nie chcę nikogo w błąd wprowadzić, ale tak podejrzewam. O, już się... Aha, tak, dobra. No i tutaj też mamy tą prędkość, kierunek wiatru, wysokość, no pół metra, nie za dużo. Tak. No i tutaj mamy... O, tutaj jeszcze mamy chyba coś, co wcześniej nie było. Chociaż nie, było. Analiza temperatury... Prędkość wiatru. W niektórych miejscach mamy o wiele więcej tych informacji. Spójrzcie, tutaj jeszcze jakiś czujnik się znajduje, w innych na przykład nie było. Znaczna wysokość fali. Spójrzcie, jak tutaj to wszystko możemy wywnioskować. Szkoda, że u nas, kurczę, u nas tego nie ma tam w Polsce. A przydałoby się gdzieś tam w Gdańsku i w ogóle to byśmy mieli taki fajny podgląd. Dobra, ale może przejdźmy do jakichś tutaj bardziej ważnych alertów. Do jakiegoś bordowego sobie zajdziemy. Gdzie może być jakiś rozpiździel? Pomyślmy. Tutaj jakiś rozpiździel się szykuje chyba. Zobaczmy co to za miejsce, bo jest taki gruby ten alert. Stres cieplny to chyba z tego względu, że jest bardzo wysoki stres cieplny. Kolumbia. Zbadajmy zatem, co tam się wyprawia. Coś mi teraz akurat niefortunnie internet zaczyna chyba szwankować. No tak, to będzie ten stres cieplny, bardzo, bardzo wysoki. Dobra, przejdźmy może na północ. Tutaj w ogóle jeszcze mamy opcję wyszukania szybkiego, interesującego nas miejsca. No i od razu to przetestujemy. Interesuje mnie
Floryda, gdzie jest bardzo dużo rekinów. Także właśnie, czy ja muszę po angielsku to wpisać? Florida jest, tak. O i tutaj patrzcie, nawet są różne odnośniki. Dobra, wchodzimy w byle jaki, zobaczymy czy... Tak, już nas z automatu przenosi. Już nas z automatu tutaj przenosi w to miejsce. No i oczywiście klikamy sobie w badanie i pojawią nam się tutaj różne rzeczy. Coś mi ten internet niestety szwankuje. Coś pomalutku, coś mówi. Albo lapek już się przegrzewa. Tak jak mówię, no stary, wysłużony już. Ile on tych filmów przemielił, to naprawdę nie jestem w stanie chyba nawet do tylu liczyć. No i tutaj mamy pokrótce te informacje. Także tak jak mówię, no, po prostu na spokojnie przejrzyjcie sobie, jeśli jesteście zainteresowani tą stronę, bo naprawdę myślę, że fajnie dowiedzieć się co i jak w niektórych miejscach. Przejdźmy tam gdzieś na północ, sprawdźmy co tam się wyprawia, a jeszcze tam zajrzymy może tam w te ciepłe rejony, czy na północy gdzieś tutaj coś się znajduje. Może ja oddalę tą mapę, będzie lepiej widać. Patrzcie, tutaj u ruskich też coś tam jest. No bardzo dużo tego tutaj. Wejdźmy sobie tutaj w takie lekkie ostrzeżenie, ale może na dosłownie jakichś bardziej głębszych rejonach. Tutaj, o. I zobaczmy, co tutaj się wyprawia, co to jest za miejsce. Malediwy w Fuvahmulah. Tak. No. One się tutaj muszą chyba też zaktualizować odpowiednio. Musimy dać chwilkę czasu. Tutaj mamy też trend historyczny po lewej stronie. No i ogólnie tutaj też możemy wysłać jakąś ankietę nawet. No i ogólnie tak to wszystko się prezentuje. Fajnie, że coś takiego istnieje. O, tutaj mamy w ogóle brak alertu. Zajrzyjmy, co to za miejsce. Dużo możemy mniej więcej sobie wywnioskować, gdzie, co i jak jest. Szabwa. Jemen. Klikamy, badaj. Jesteśmy aktualnie w Jemenie. Tak jak mówię, w niektórych miejscach jest więcej danych, a w niektórych jest mniej. To wszystko zależy od miejsca. Od tego monitoringu. No i co by tutaj... Tutaj było gorąco i podejrzewam, że tutaj też chodzi o ten stres cieplny. Widzimy tutaj tą latającą obwódkę, ciepła woda użytkowa, Arabia Saudyjska. No. I tak to wygląda. Już nam się wyładowały przeróżne dane, czujniki znowu. Tutaj kolejne czujniki, ciśnienie dolne, spójrzcie, ciśnienie barometryczne powierzchni, ciśnienie dolne, znaczna wysokość fali. No, odnajdziemy się tutaj na spokojnie. Tego wystarczy sobie w to wejść. No i dobrze. No i to w zasadzie by było wszystko, jeśli chodzi o ten monitoring ekosystemów morskich. I to by było na tyle z mojej strony na dzisiaj w zasadzie. Także link macie w opisie. Jeśli chcecie się pobawić, czegoś dowiedzieć, to serdecznie zapraszam i dziękuję za uwagę. Trzymajcie się i do usłyszenia. Miłych wakacji, bo aktualnie są. Hej!